Ахатә ҳаирплан акаҳара зыхҟьаз аилкааразы иаԥырҵеит акомиссиа. Урҭ русура ахьынӡанеихьоу еилаҳкаарц ҳҭыхратә гәыԥ адҵаалеит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭахь. Уи аиҳабы Рабисҭан Габлиа иажәақәа рыла, алкаақәа рыҟаҵара азаацәоуп. Макьаназы аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргоит. Амашәыр аныҟала нахыс 30 мшы ирылагӡаны алкаақәа рыҟаҵара иахьӡароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Убысҟан ауп ииашоу информациа ауааԥсыра ирылаҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа анҳауа, иҳәеит иара. Акомиссиа раԥхьа иныҟала аахижьҭеи уа ицеит, иҭырхит, ихкаҳаз, изкаҳаз, ашәҟәқәа зегьы амоума, иамоума, изыԥшраз, ишыҟаз, аԥырра азыҳәан ашәҟәқәа амазма, рызегьы игәарҭон, шьаҿа-шьаҿала иаҿуп. Пицунда ақалақь аҿы иҟалаз амашәыр зыхҟьаз аилкааразы иаԥҵоу акомиссиа иалахәуп аҳаиртә баӷәазеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистрреи рхаҭарнакцәа. Акомиссиа анапхгара аиҭоит атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа. Иара иазгәеиҭеит аҳаирплан арныҟәцаҩ уажәазы аҩны дшыҟоу, иара иԥсҭазаара амашәыр ишҭагылам. Амашәыр зыхьыз ани аԥеи ракәзар, Гагратәи ахәышәтәырҭа аҟынтәи Шәачаҟа ииагоуп. Рабисҭан Габлиа иазгәеиҭеит аҳаирплан аԥырразы асертификат шамаз. Ишәасҳәар сҭахуп, раԥхьа аҳаирплан ашәҟәқәа иаҭаху зегьы еиқәыршәаны иҟан Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт аҿы аҳәынҭқарратә усбарҭа аҿы ирыҭан ашәҟәқәа зегьы. Аеропорт аҟынтә ашәҟәқәа абра снапаҿы искуп, зегьы напы аҵаҩны аҳаирплан ԥырратәы иҟалоит ҳәа ианааи, Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы ирынаҭеит асертификат лётной годности ҳәа изҿу. Иаԥҵоу акомиссиа аиҳабы идҵала агәаҭаратә усурақәа мҩаԥыргонаҵы аԥыррақәа зегьы аанкылоуп. Аԥсны ас еиԥш амашәыр ҟамлацызт ҳәа азгәеиҭоит акомиссиа аиҳабы. Икаҳаз аҳаирплан маҷ Аԥсны аҩныҵҟа иԥыруеижьҭеи 7 шықәса ҵуан, ас еиԥш ҟалоит ҳәа аӡәгьы дыҟамызт ҳәа азгәеиҭеит иара. Зус здыруа акомиссиа алахәылацәа иаарласны алкаақәа ҟарҵап ҳәа ҳақәиргәыӷит акомиссиа аиҳабы. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.